A cry for help for Judy Austin. Chai, my people. This pepper is not peppering o. Judy Austin, this pepper is not peppering. Do you need help? Should we open a GoFundMe account for you? Ah, God. Yo, you for no post this picture now, eh? You just put out Judy Austin for the online vultures to eat. Abi you purposely put am? What is all this? Make una see Judy Austin o. Na this one be Judy Austin real face o. Make una see her face, see her leg, see her shoe wey she wear. Ha! Yul Edochie be one pepper haters. Yul be one pepper May Edochie with this picture say at the baptism of our son, Pete Ndubisi Yul Edochie, but the pepper e no pepper. Make una come see how God dey say, ah, God wey do this one for you, no, we reject this kind of blessing o. Everybody dey reject this kind of blessing wey Yul Edochie get as to marry Judy as his wife. Ah, God. Omo, na today I really see Judy Austin real face. Na today I really see her real color. Guys, una dey see the shoe. Ha, poverty is a disease. So na this one, na im be wan dey compete with May Edochie. Na im be want make May Edochie just accept her into her mansion, into her life, into her everything. From there, she go come feel say na Yul get all those businesses wey May Edochie, wey she dey handle, wey she get. Unfortunately, Yul was just, they just put am there, jointly owned. Na May Edochie be the sole owner of everything that they own together. So na this one, na im be wan come dey follow May Edochie dey drag pot of soup for house. Ah, God. Na today I know say, omo, Judy Austin, eh, she don finish. This is a cry for help. This is a cry for help. How can Judy dress like this to her son's baptism? Which kind shoe Judy Austin wear for leg? Why will Yul Edochie allow Judy to dress like this now? Eh? Wetin dey happen? Just take a look, a good look at Judy Austin, very unkempt. You will definitely know that something is wrong. All is not well. Peace of mind no dey. Sleepless night. Person wey no sleep, no be depressed be that. E dey show for Judy Austin body. How many complexion Judy Austin come even get? Today she go black, tomorrow she go yellow, next tomorrow she go green. Wetin dey really dey occur? Wetin dey happen? Which kind slippers Judy Austin wear for this kind 21st century wey we dey, when slay queens dey vex for everywhere for internet? Na Judy Austin wear these red slippers. Hey God, Judy looks so stressed out and unkempt. You thought you were going to be a second wife to a very rich man without knowing that the wife, May Edochie, was the one covering him up. Judy, see your toes. Judy, see your legs. Ah, ah, wetin dey happen? Abi no be your real age we dey hear say you dey 38 years old? Abi Judy, you are older than Yul? Eh? Even if you are older than Yul, no be bad thing, because no be you start and no be you still end am. But at least look presentable now. Look good. Take good care of yourself. Eh? Your skin supposed to dey glow. Can't you see May Edochie? Hey God, yo. What do men actually want? See wetin Yul come put himself. Everybody just dey ask Yul Edochie, is she your mother? Ah, ah, why una dey do like this, online in-laws? Why una dey do like this? Why? Why una dey do like this? Which one be, is she your mother? Una no know Judy Austin again? Abi she change for una eye? God abeg o. Online in-laws, some of una no go make heaven lai lai. Make una go see how they dey drag Judy Austin like I pass my neighbor generator. Say, see her nail polish, so rough. You come still get mind post this kind picture. Why? Tell me now why people no go dey drag you? You wan come use this kind woman now take compare May Edochie, her beauty? Eh? See May Edochie, how her skin dey glow. You wan come use this kind of woman take compare May? Everybody dey say, which kind shoe abi na slipper she wear for leg? Like, look at her feet, very unkempt and dirty. Everybody is just dragging Yul Edochie if he did this on a purpose. Is this a cry for help for Judy? Online in-laws now. Judy Austin wan start to dey solicit for help from online in-laws. Judy wan make dem open GoFundMe for am because see, Judy no need to come out to come tell una say all is not well with her. Judy no need to come out to come tell una say omo, she's going through a lot. Like the progress, the process, e dey high. Judy Austin no need to come tell una because the peppering is not peppering o. This one wey Yul Edochie just do this evening, e no enter at all. Yul, try another one. You dey post Judy, say this is your baptism, your son's baptism, and Judy looks like this. Ha! I thought Judy is going to wear one of her best outfits. I thought Judy Austin is going to be looking so beautiful anytime you post her. I no know say na this kind picture na you wan take come. Ah, God, na wow. Online in-law say, though na old picture, because the baby now don complete 1 year. If una look this picture well now, this one na when the baby dey months, maybe like 5 or 6 months when they go do the baptism. Na old picture na im be this one. Yul Edochie just wan try dey pepper May wey no even mind her. Yul just wan try to post Judy Austin picture by all means because online in-laws don know say, ah, there is fire on the mountain. But this one no come enter. Like I said, the pepper is not peppering. Ah, make una see Judy Austin real face. Make una see Judy Austin real leg. Ijele Odiegu. Na that Ijele Odiegu come fit am. No be Ijele Odogu, Ijele Odiegu. Judy, na wow. Na wow. You no fit iron this your gown. See gown wey you wear, go do your son baptism. When dem say make una get peace of mind, make una dey comot una hand for evil, una say no. Na wetin dey una mind una wan dey do. If una come dey get sleepless night, una don dey fight with una conscience. Una no dey fit dey sleep for night. All the days of una life, una heart go dey beat, una say na devil handwork. No, na wetin una use una hand take cause. That is nemesis. That is karma. See Judy now, on her son's baptism, a celebrity as she call herself, who married a celebrity, Yul. Make una see wetin Judy wear. Even people wey dey Mapa village, wey dey village, wey dem no even get electricity to even plug their iron, to iron their cloth, dem no go even dress like this. Dem go look for that charcoal iron, take iron this their gown, make dem even look good. Make una just see Judy Austin from head to toe, make una rate her. Ha, 0 over 100. Judy Austin, I'm so disappointed in you. And we still dey hear say you don still dey pregnant for the third time. Judy, see your toes. See how unkept your nail polish are. See your slippers. Dem still dey wear this kind slippers. Hey God. So Judy Austin, you really go church like this? You carry your pikin follow you go church like this? And Yul Edochie no fit tell you say, no, you are not looking good. You are truly a very understanding wife. That's who you are. We hail you. We hail you, understanding wife, for better, for worse. You want pepper May Edochie? No be husband you want. Carry Yul. We don dash you. We don dash you, God. Chineke, make una see Yul Edochie and Judy Austin o for church. At least Yul Edochie is even looking good, yeah? But you see this Judy, ah, God. Judy Austin, I no know wetin I go talk o. I dey short of words. Like this your agbaya is not agbayaing o. This your gown is not gowning o. This pepper that Yul Edochie is trying to pepper is not peppering o. Instead, Yul just put you again for online dragging. Abi na skit una dey do? Make una tell us now. Abi you guys were shooting a skit as skit makers wey una be? Because no, Judy, you can't dress like this to your son's baptism now. No filter. Una no filter am. Una no use filter take iron the gown. This is so disappointing. My people, make una beg o. Make una open GoFundMe for Judy Austin because Judy is on a cry for help. Judy is suffering. Judy dey go through a lot. Judy no need to come open mouth talk before una go help her o. Because, ah, God. Ah, God. God. So, Judy, you are a black lady. I thought you are a fair lady o. I think say you yellow. This suffering is too much for you. Please, Judy Austin is really suffering in this marriage. No wonder Sarah Martin say, unless you no stop this your suffering and smiling marriage, except say you just want to cover up because she know Judy is really going through a lot. Guy, just look at her from head to toe. God, I beg o. Ha. We no want this kind of blessing. Everybody don reject this kind of blessing from God. Say, God wey do am for you, Make God not do that kind thing for them at all. Just imagine. Marriage wey everybody dey tap from say marriage is a beauty ordained by God. Now, now, dem don reject Judy Austin and Yul Edochie kind of marriage. What a shame. My people, make una drop una comment, make una come see how Judy Austin wear gown wey dem no iron with her red slippers go do her son baptism just to pepper May Edochie. This life, women, please don't make men your only priority in life o. Don't let man be your priority, abeg. Marriage good, men good if you get good one. But you see this type wey Judy Austin dey so, this suffering and smell, make una just see Judy Austin from head to toe. See how she look, like, seriously? Ah, God. Guys, abeg, drop your comment. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can do to support me na to help me share my video. Meanwhile, why Yul Edochie no even do the baptism for him church? I think say na Daddy G.O. This Yul is really confused. Yul is confused, like, ha! This one na big abomination. To even dey compare Queen May Edochie to Judy Austin, na big abomination. May too get level pass this one. Ha! May too get level. May God bless you. Your beauty speaks so much. Ah! Your beauty na top notch. Your skin, the skin is skinny, milk like honey. God. Na wow. This one na improper fraction. Judy Austin, abeg enter house, abeg. Yeah, Yul Edochie, try another one. Try maintain Judy Austin before you post her. Next time, take correction, please, please.